Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 11 siq bala 16 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, guiqlanq huiq paq-aer ghae-eu tsawrhaq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lormav sanqbof yawhuiq 13 yawzaq 1-anr nae 10-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf, mirkhanq sanqpaq uvlanr-eu uqmov yajawr mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae maqbif-eu gar uvlanr-eu baoq maqjav nya-a. Sanqpaq sanqma deuq-aq, Miqyaer nae baoq bif-awr bi uvlanr-euq deuq pyeuf-eu mae. Uvlanr luf-eu sanqpaq sanqma deuq-anr khar puiq-eu tsawrhaq, Miqyaer nae mrtaq-eu jeq-anr puiqgar dur-eu mae. Khoerlof-aer khar puiq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqhar yawqha yarkhaq dar gar dur-eu mae. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq deuq-aq, uvlanr luf-eu sanqpaq sanqma-anr maqya guv-a. Maqmuiq-eu jeq mr-eu tsawrhaq deuq taef-aer yaguv-eu mae. Sanqpaq sanqma-anr guvkhar maqza ni daefmawf nya lor. Yawmuiq jeq mr-awq. Sanqpaq sanqma jaceuq naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, sanqpaq sanqma-aq, nawq-euq gharduq muiqni Miqyaer nae khaertaq-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, nawr maqmuiq-eu jeq mr nar-aq, sanqpaq sanqma-anr guv-awq. Aqyawf nawq-anr khaeq-eu yawduq baw mae. Aqjeq mirnae aernar, maqmuiq-eu jeq mr-eu tsawrhaq deuq khoertav Miqyaer-euq khaeq-eu khav-eu jeq bi keuvle-eu gharduq, Miqyaer nae aqyawf-anr khaertaq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq khaeq-eu khav-eu jeq-anr guv-eu baqdanae taef-aer maqngeurni, khoerlof-aer daef-eu jawr-eu tsaq mae laer, nawmaf-euq nuima siqnya-eu lafkhoer, sanqpaq sanqma deuq uvlanr-eu uqmov yawmuiq paq-aer jawr-awq. Khoer baqdanae nawmaf kawq yadov-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf yawqha-euq gar mr-eu khoer-aq, Miqyaer-euq gharduq mrluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Tov-aer ngeur nar, aqyawfmaf-anr kharbif paq-aer ghae-eu jeq bif-awq. Kawq khar dovnaeq paq-aer ghae-eu jeq dawqtawvluf dovnaeq-awq. Aqyawfmaf dawqtawvluf-anr yawzeu baw-eu lafkhoer taqhuiq taqmanr naeq-awq. Tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu jirjov maqngeur nar, nuijeq jirjov taqbi dav. Khoerlof-aer mr nar, zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf gar dur-eu mae. Aqcawq-euq miqzaq yozaq-anr taqbanq taqmur. Tsawrhaq taqsaef, smrkhoeq taqkhoeq. Aqcawq-euq myawq-anr maerjuir taqjuir laer aertaq-euq zanrdawq khofdawq heudeuq uqtaf, zanrdawq khofdawq nuideuq dawqtawvluf, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aer-eu dawq heudawq lafkhoer anr jir-eu mae. Nawr tsawrhaq tiq ghaq na-anr gaqshaw nar, aqyawf-anr coeqler civler-eu jeq maqmr-ar. Khoermirnae, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, zanrdawq khofdawq-anr mrbyan-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Nganyaf dzerzaq danrtav jawr-eu ma. Daema tiqjawq jav-awr, nawr iqnan hawq tiqbyawr dzaq-eu ngeur nar, daema mrzaq deuq-anr guiqlanq huiq-awq laer aer-eu dawqdaq tsawrmyanr dov-eu jawrduq mae. Daema mrzaq deuq-aq, aqdir aqmar guiqlanq huiqmir-a laer aernaeq paq-aer ghae-eu tsawrhaq mae. Daema tsaeq-eu, daegaf saeq-eu, daema tsov-eu, caer yaeq-eu, heulof-aer ghae-eu gardeuq-anr uqyaer uqtsar maqbaw ni, mr-awr, aqdui hawq maqya maeqsaef ni mrcu naeqlaf-eu tsawrhaq mae. Aqyawf pov yawq daema mrzaq deuq-anr guiqlanq huiqmir-a laer noeq ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr khawf jaceuq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui dzaqluf-eu dzar heudeuq dovlarni aqyawf nae cawba naeqlaf-euq mae. Yawshaef biflaf, uqyaer biflaf, siqyoeq lafkhoer ghaq bae-anr naeq-awr, mirtsaq yawghanr-anr duqcir bi tanqpaef-awr, arsiq arluv bisiq bilov le-eu aqyawf nae mr-euq mae. Mirtsaq heu hawr-eu mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, Miqyaer-euq pyeuf khawf, tsawrhaqzaq-anr aqyawf tserdov-awr bihaw bipyav-euq mae. Mirtsaq khoertav kharjav-eu jeq-anr aqyawf zmq gar durni, aqdui zmq-awr, mirtsaq khoertav aqyawf-euq gar-anr aqdui yamr-eu mae. Aqdui-aq, mirtsaq khoertav Miqyaer nae baetaq-euq jeq-anr bosav hawpir-eu tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer, aqyawf nae baetaq-euq tsawrhaq-euq yanrsanrkhof-anr khawf yabosav-euq mae. Miqyaer nae baoq biftaq-euq tsawrhaq deuq-anr yawzeu baw-eu lafkhoer, kawq dovnaeq paq-aer ghae-eu deuq-anr kawq dovnaeq-eu, yawzeu baw paq-aer ghae-eu deuq-anr yawzeu baw naeq-eu, aqmyanluf maqtsaevler ni ghoer-eu gaq-eu jirjov tsoeq-eu, heudeuq-anr aqdui mr-eu lafkhoer, tsawrhaqzaq-anr taf-eu yanrsanrkhof-anr aqdui yamr byan-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq gharduq aqdui tiqjeq yataq dov taq-euq mae. Jaceuq-eu jeq hawr-eu yawshaef khanqsaer aqyawf-anr of-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqjeq navluf bipyeuf lar-euq ghaq aqyawf mae. Mqtav uvlanr-eu Miqyaer-anr jaceuq-awq. Dawqtawvluf-anr bae-euq Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, ghoer-eu gaq-eu Miqyaer, aqdui-anr kakhof-eu Miqyaer mae. Miqyaer-euq maqtae mircoer-eu garma deuq-anr maqaer jircoer ni jaceuq geur mae. Aqhuiq-euq Sanqpaq Miqyaer, myavbaef danq ya bimawr lar. Nawr lof-aer guiqlanq maqjawr-a. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq teu-anr gheu turlar. Nawr lof-aer guiqlanq maqjawr-a. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Yawzanq yawshaef byale-awr, iqbaxzaq teu-anr gheu turlar. Nawr lof-aer duq-aq maqjawr-a. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Aqsur ghaq lavcoeq lar nya, Miqyaer aqdui paw jawr nar. Aqgeu jeq lavcoeq lar nya, Miqyaer aqdui paw jawr nar. Aqsur ghaq tiq-anr ghaqler lar, Miqyaer aqdui paw jawr nar. Aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Baoq-eu Miqyaer, ghaq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, Baoq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf uvlanr Miqyaer, Miqyaer, Baoq-eu Miqyaer, ghaq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, Baoq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf uvlanr Miqyaer, Miqyaer, Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq byanlar ghaqler lar.